Talibanar náðu í dag 10. og 11. héraðshöfuðborgum Afganistan á sitt vald. Íslendingur sem starfar í Kabul telur þó ólíklegt að Talibanar hrifsi alveg til sín völdin í landinu. Líklegra sé að þeir umkringi höfuðborgina og setji þrýsting á stjórnvöld. Forstjóri Landspítala segir að spítalinn þoli ekki álagið sem fylgir fjórðu bylgjunni til lengdar. Þrengja þarf að fæðingarþjónustunni á Selfossi til að koma sjúklingum af Landspítalanum þar fyrir. Skammt er í að 12 til 15 ára börn geti farið í bólusetningu við COVID. Þau fara í fylgd foreldra en ættu sjálfa geta ákveðið hvort þau þiggi eða ekki. Rætt verður við umboðsmann barna í fréttatímanum. Fornleifafræðingar telja sig hafa fundið gröf Jóns Þorleifssonar eins klausturhaldara á Þingeyrum. Prófessor segir fundin einn þann merkasta á síðari tímum. Með kranan á lofti, tilbúin að eyðileggja legsteina hús Páls myndhöggvara í Húsafjalli, náðust sættir í deilu hans við nágranna. Ríflega 200 ára gamlir legsteinarnir fá því skjól í húsinu. Gott kvöld. Ekkert lát á átökunum í Afganistan. Talibanar náðu nú síðdegis borginni Herat á sitt vald og ráða þar með 11 af 30 héraðs höfuðborgum, þar á meðal mikilvægum borgum suður og norður af höfuðborginni Kabul. Þeir gætu umkringt borginna á næstu 30 til 60 dögum, samkvæmt heimildamanni í bandarísku leyniþjónustunni. Þúsundir kvenna hafa flúið átökin í landinu og halda til á götum Kabulborgar. Þeir voru ekki margir á götum úti í Gasni í morgun þegar hópur Talibana brunaði inn í borgina. Enn ein héraðshöfuðborgin var fallin í hendur þeirra, svo tíunda í röðinni á einni viku. Í landinu eru 34 héraðshöfuðborgir. Gasni er aðeins í 130 km suðvestan við höfuðborgina Kabul. Talsmaður innanríkisráðuneytisins staðfesti fat borgarinnar, en Gasni liggur við Kabul-Kandahar þjóðveginn. Talibanar hafa náð völdum í flestum borgum í norður og vestur Afganistan og fyrirstaðan virðist ekki vera mikil. Fall Gasni eykur enn á þrýstingin og stjórnvöld í Kabul. Talibanar hafa verið duglegir að greina frá landvinningum sínum á samfélagsmiðlum. 100.000 manna eru á flótta í landinu og mannmergðin er mikil í Kabul. Mér burðan þar hana 3-4 dóttir að narin burðan þá hvað nikað kallar. Má fyrir að vart búrsinum hvað að kastin. Ashafgani hún þið harga sóibi kada. Harga sóibi nakona mislið mói sem bjæja mojara bímina. Mói mói ish mekane maga uba mori khizmat kona. Rözü sukut dar girip dükkanlara dar dad, mardumlara kuşt, khaneyi marduma tayara zad. Tayarayı bir pilota rayı mekona. Burup taliba buzan gupta, az jayki taliba buzana. بیادر می خانه مردم می زنه از بسته خانواده یک نشان نمانده همگیشان شهید شد ده خاک یکسان شد کدام شب بود ناتو می بندریکین فرارپروتی hefur 1 milljónum bandaríkjadala í hernaðaraðstoð afgana því kemur óvart hve framsókn talibana hefur verið hröð utanríkis og varnarmálaráðherrar allra 30 aðildarríkja Atlantshafsbandalagsins samþykktu að draga herlið sitt úr landinu í apríl og stemtir að því að allir hermenn NATO verði farnir úr landinu 11. september, en þá verða 20 ár liðin frá árásunum á tvíburaturnana. Þá líkur 20 ára veru bandaríkjanna í landinu. Bjarni, athyglin er öll núna á Afganistan. Talibanar virðast ná hverri borginni á fætur annari frekar auðveldlega og þetta gerist hraðar en búist var við. Hvers vegna er mótstaðan ekki meiri? Það er mjög einkennilegt. Það eru 300.000 stjórnarhermenn í landinu sem að alþjóðlega herliðið hefur varið síðustu 15 árum í það að þjálfa. En ástæðan fyrir því að mótstaðan er ekki meiri er rauninni sú að þeir eru mjög dreifðir allt landið. Við sjáum það að flestar þessar borgir sem að Talibanar hafa verið að ná hingað til eru í norðri. Gasni og Herat bættust við í dag og þá í rauninni er leiðin að Kabul í rauninni mun greiðari. Og mótstaðan, já hún fer að aukast en þetta verður alltaf dálítið spurningum þessa leið að Kabul, hvort að þeir ná að stöðva þá þar á leiðinni með einhverjum aðgerðum sem að þeir þurfa þá að fara að grípa til hið fyrsta. Nú á að flytja á brott alþjóðlegt herlið frá Afganistan, hver hafa viðbrögðin verið við þeirri ákvörðun?
innan Afganistans eru þau auðvitað svo að Bandaríkin og NATO hafi brugðist. Það hafa borist fréttir af því meðal annars frá Kabúl að konur hafi verið barðar út á götum úti bara fyrir það að vinna fyrir sér eða mennta sig. Og ef að undir talibönum, ef að þeir komast til ykkur almennilega valda í þessu landi, þá framtíð þeirra ekki björt. En við rættum núna síðdegis við Árna Arthursson sem deildarforseti hjá American University í Kabúl og hann á ekki von á því að svartsýnustu spár rætist að talibanar komist til valda og náu jafnvel að Kabúl innan 8 vikna. Það aðlega vegna þess að talibanar þurfa líka að huga því hvert þeirra framtíðar hlutverk Þeir vilja komast til valda, þeir vilja halda völdum. Það gera þeir ekki með því að fara borg úr borg að myrða konur og börn. Af því að þá verður þeim náttúrulega mætt af mikilli hörku af alþjóðasamfélaginu. En það talið að til þess að hafi bara í júlí 1000 almennir borgara látist í þessum átökum. Þeir vilja vera lögmætt ríkisstjórn eða hluti af lögmættri ríkisstjórn sem þýðir það að ef að þeir fara inn og hreinlega hrifsa völdin til sín þá munur ekki fá neina alþjóða aðstoða neitt sem frá öðrum, það mun aldrei vera gert og það vilja þeir ekki að gerist þannig að það miklu líklegra að þeir umkringi Kabúl og muni loka fyrir ýmislegt, loka fyrir rafmagn, loka fyrir vatn, bara eins og sagt umsátur, loka fyrir tengingu við umheiminn og þannig að þeir myndu raunverulega bara eiginlega setja það mikla pressu á stjórnina þeir myndu gefast upp. Sóttvarnalæknir segir að berist neyðarkall frá spítalanum þurfi að herða takmarkanir innanlands og það gæti gerst fyrir en síðar. Forstjóri spítalans segir að ekkert heilbrigðiskerfi þoli línulegan vöxt smita vikum saman. Hvernig finnst þér þessi bylgja verið þróast? Mér finnst hún bara leiðileg. Það taka sannlega margir undir með sóttvarnalækni án þess þó að láta bylbu á sér finna. 119 greindust innanlands í gær, tæplega 5% þeirra sem fór í skimun, 80 voru utan sóttkvíar. 4 til 5 afbrigði hafa borið upp fjórðu bylgjuna hér á landi. Flest smitin tengjast Bankastræti klöbb í miðborg Reykjavíkur, ferð til London á úrslutakeppni EM, kynbótasýningu og hópsýkingu erlendra ferðamanna. Þórólfur segir að smitin séu enn í línulegum vexti. Ég held að útbreiðslan sé það mikil að það geti tekið einhver tíma að ná henni almennilega niður. Línulegu vextur viku eftir viku ekki eitthvað sem að nokkuð heilbrigðiskerfi getur þolað, þannig að við þurfum að fara að sjá að veri síðan að ráða niðurlögum þessara bylgju og hún fari að lækka. Og ef að spítalinn metur sem svo að neyð sé yfirvofandi á spítalanum, þá sé ég ekki annað í stöðunni en að ég þurfi að leggja til við heilbrigðisráðherra að grípa þurfi til hertra aðgerða innanlands sem við vitum að hafa skilað okkur árangri fyrir í þessum faraldri. Hvenær að því kemur ekki ljóst á þessari stundu en það gæti hugsanlega gerst fyrir en síðar. 30 sjúklingar liggja nú á Landspítala með COVID. 25 á bráðalegu deildum spítalans, 16 þeirra fullbólusettir en 9 óbólusettir. Á gjörgæslu eru 5 sjúklingar, 4 fullbólusettir og það eru 4 í öndunarvél. Páll segir að akkilesarhællin sé að tryggja mönnun, sérstaklega á gjörgæslu. Helmingi færri skurðstofur eru í rekstri núna á Landspítala til að mæta COVID-álaginu. Páll segir að skurðaðgerðirnar sem er verið að fresta séu það flóknar að þær verði að gera á Landspítalanum. Því hafi ekki verið leitað til einkaaðila. Hins vegar erum við að hefja samtal og erum í samtali við aðrar heilbrigðisstofnanir meðal annars einkareknar við möguleikana á því að fá hjálp þegar kemur að mönnun sérhæfðra fagaðila. Þórólfur skilaði heilbrigðisráðuneytinu tillögum að framtíðar fyrirkomulagi sóttvarna innanlands og á landamærunum sem fréttastofa gat ekki fengið afhentar fyrr en þær hefðu fengið viðeigandi umfjöllun í ráðuneytinu. Ég held við þurfum að hafa einhverjar takmarkanir og svona reyna aðlaga okkur að því og okkar starfsemi og innviði og það geti gerst með ýmsum hætti eins og aðra þjóðir hafa verið að gera til dæmis með notkun á bólusetningavottorðum eða vottorðum um neikvætt próf eða hvernig sem það nú er. Það er ýmsar leiðir til en þetta er eitthvað sem við þurfum bara að fara að hugsa. Börn geta hafnað bólusetningu gegn COVID-19, segir sóttvarnalæknir. Alltaf 10.000, 12 til 15 ára börn fara í bólusetningu í Laugardalshöllinni 23. og 4. ágúst. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins hefur birt skipulega bólusetninga á vefsvæði sínu.
En skipulega bólusetninga barna á landsbyðinni ekki að finna á síðum heilbrigðisstofnana þar. Börn fædd 2006 sem ýmist 15 eða 16 ára mæta fyrir hádegi mánudaginn 23. ágúst í fyrri bólusetningu með Pfizer-BioNTech í Laugardalshöllinni. 2007 árgangurinn mætir eftir hádegi. Á þriðjudeginu mæta börn fædd 2008 fyrir hádegi en eftir hádegi þau sem eru fædd frá janúar til 24. ágúst 2009. Börnum sem verða 12 ára eftir þann tíma býst bólusetning síðar í haust. Börn verða ekki boðið en þurfa að mæta í fylgd foreldris í höllina og það þarf að sita hjá barni sínu allan tíman. Ef foreldir getur ekki mætt, má það veita aðstandanda skriflegt umboð til að koma í sinn stað. Lektor í líftölfræði sagði í sjónvarpsfréttum í síðustu viku að rannsóknir bentu eindregi til þess að bólusetninga barna væru öruggar og að bólusetning væri mun öruggar en sjúkdómurinn. Ef upp kemur svo staða að foreldri vill meina barni sínu að fara í bólusetningu, má ætla að hæpið sé að foreldri geti gert það að hafi barni vit og þroska til að taka ákvörðun. Ef dæminu snúið við og börn hafna bólusetningu þrátt fyrir að foreldri vilji það, þá geta börni ráðið, segir sóttvarnalæknir. Já, já, þau geta það engin dregið nauðugu vilji og reynd í bólusetningu. Þannig að þau stjórnaði sjálf, það ekki foreldrarnir? Já, já, ég á ekki vona því að bat sem að dregið inn gegn sínu vilja inn í bólusetningu þó að foreldrar komi með það, það verði bólusett, það ég ekki vona því. Og Salvör Nordal, umboðsmaður barna, sóttvarnalæknir sagði þarna að vilji barn ekki fá bólusetningu og það sé þvert á vilja foreldrana, þá ráði barnið. Gildir það sama ef barn vill bólusetningu en það sé, er gegn ráðleggingum eða vilja foreldrana? Já, ég nú fyrst segja, sko, ég alveg hjartalega sammála sóttvarnalækni að það ekki hægt að neyða barn í bólusetningu. En þessi dæmi náttúrulega sýna það hversu mikilvægt það að börn eigi góða samræðu við foreldra sína bólusetninguna og að það séu góðar upplýsingar sem stjórnvöld veita foreldrum og börnum. Þannig að það sé hægt að taka upplýsta ákvörðun og helst náttúrulega í sameiningu. Og það eru auðvitað ekkert því til fyrirstöðu að það sé þá beðið með bólusetningu til dæmis í þeim tilfellum þar sem foreldrar eru algjörlega andsnúnir bólusetningu þó að barni vilji það. En hvað geta börn gert ef að þeirra vilji er ekki svo sami og foreldrarna? Já, ég veit við erum svo sem ekki búin að, hérna, að hugsa það alveg til enda hvort að það ætti þá samt sem áður að fara þessa leið en ég held að sé gríðalega mikilvægt að það sé góð ráðgjöf til staðar. Þannig að þessi samræða geti átt sér stað. Ég held að það sé algjört grundvallaratriði og að það sé þá til staðar mjög góðar upplýsingar fyrir bæði börn og foreldra eða forsjáraðlega. Þannig að vonandi kemur ekki mjög mikið til þess að það sé ágreiningur á milli barna og foreldra. Það er mögulegt að hingra því að auðvitað sum þessara barna eru að verða 16 ára og þegar þau eru orðin 16 ára þá eru þau orðin sjálfstæðir hafa þau sjálfstæðar rétt í samkvæmt íslensku lögum í heilbrigðisþjónustunni og geta tekið þessa ákvörðun sjálf. En hvað með 12 ára gömul börn? Eru þau orðin nógu þroskuð til að taka þessar ákvarðanir? Já, að okkar mati þá eru börn orðin nógu þroskuð til að taka þessa ákvörðun og aftur ég segi það hvað er mikilvægt að þau tali við foreldra sína þetta. Og við höfum alveg séð það, til dæmis við höfum verið að safna frásögnum frá börnum í gegnum COVID núna á síðustu ári og við sjáum það alveg að börn eru að fylgjast mjög mikið með og þau vita nákvæmlega hvað í gangi og þess vegna náttúrulega vilja þau og verða þau að taka þátt í þessari ákvörðun. Þarf að huga einhverju sérstaklega við framkvæmd á bólusetningu hjá börnum umfram aðra? Ég held að sé mikilvægt að það sé bara alveg metið sko, hvernig þessi framkvæmd með tilliti til hagsmuna barna og að það sé gefið eitthvað rými þannig að ef það eru einhverja efasendir að fólk skynji það þeir sem eru að bólusetja að það sé gefin tími aðeins til þess að ég vil að ræða við viðkomandi að það sé ráðgjöf til staðar að það líka huga að börnum til dæmis af erlendum uppruna að þau hafi góðan aðgang á upplýsingum á mörgum tungumálum sem sagt að það þarf að huga því að það sé ekki bara á ensku heldur öðrum tungumálum og það sé jafnvel einhver á staðnum sem geti aðstoðað. Þannig ég held að það þurfum fara bara mjög vandlega yfir þessa framkvæmd og ég sé ekki alveg að hún geti verið eins vélræn eða eins og hún var þegar fullorðna fólki var. Ég held að við þurfum að gefa okkur aðeins meiri tíma og svigrúm þegar börnin eru annars vegar.
einmitt það. Bestu þakkir fyrir þetta, Salvör Nordal. Og við förum í næstu frétt. Þrengja þarf að fæðingarþjónustu og fækka skrifstofum á Heilbrigðisstofnun Suðurlands til að koma fyrir 15 sjúklingum af Landspítala. Kostnaðurinn gæti hlaupið á tugum milljóna sem ríkið greiðir að hluta. Hérna erum við búin að útbúa tvö hjúkrunarrými bara á skömmum tíma. Við tókum út skrifstofur sem eru hérna, sem voru hérna inni. Þetta er ekki eina skrifstofan sem fær að fjúka á Heilbrigðisstofnun Suðurlands og Selfossi. Stofnunin áformar að taka móti 15 sjúklingum á Landspítala. Það helmingur þeirra hjúkrunarrýma sem ríkisstjórnin hefur ákveðið að losa af Landspítala til að létta á álaginu. Þetta svolítið mál. Við erum að þrengja að starfseminni hérna og þrengja að annari hérna, við erum að henda fólki út á skrifstofum og breyta þeim í hérna sjúkrarými og hjúknarými og síðan erum við að þrengja svolítið vel að fæðingarþjónustunni en við erum samt að tryggja það að við höldum öruggri þjónustu áfram. En húsnæði þeirra við erum að taka það svolítið undir legurými. Og hvernig náum við að tryggja það? Þau halda bara áfram, við erum náttúrulega með fæðingarstofuna og þau eru með rúm til þess að leggja inn og síðan bara sinna þau hérna konunum bara inn á vaktinni og setu stofunni, þetta er allur þessu luxusfer. Díana segir erfitt að fá allan þann búnað sem þurfi til að bæta við legurýmum. Alltaf tveggja mánaðabið sé eftir sumum tækjum. Hvað heldur þetta sé fara að kosta? Og það fer algjörlega eftir hvað er langur tími. Við þurfum að manna svolítið inn og auka vaktirnar eru dýrar en þetta eru einhverjar 10 milljónar sem þetta mun kosta. En við fáum fjárveitingu í þessa breytingar. Á gjörgæslunni líka verið að bæta við einangrunarrýmum svo síður þurfa að senda sjúklinga á Landspítala. Aðal áskorunin að bæta við starfsfólki að mati Díönu. Að sjálfsögðu fólk uggandi vegna þess að búa mikið álag og við þurfum að tryggja mönnun í þessum breytingum og við erum að vinna í því núna að hérna, þannig að þetta bætist ekki ofan á allt annað hjá starfsfólkin okkar. Gullhringur og höfuðfat eru meðal muna sem fundist hafa við uppgröft á rústum Þingeyrarklausturs í vikunni. Prófessor í fornleifafræði segir fundin vera með þeim merkilegri á síðari árum. Við stöndum hérna í rústum Þingeyrarklausturs, vil ég meina, en það var stofnað 1133 cirka eða það tók til starfa það ár og var rekið til siðaskipta. Lokað 1551 og þannig að reksturinn stóð hérna í rúm 400 ár, meir en fjórar aldir. Rannsóknir á Þingeyrarklaustri í Húnavatnssýslu hófust árið 2014 og miðuðu þá engum að því að komast að hvar klaustrið stóð. Nú hafa fornleifafræðingar sannarlega komist á sporið. Hérna rétt bara við hliðin okkur var sem sagt grófum við fram klausturkirkjuveggin vil við meina og erum síðan að finna grafir í tengslum við það. Það var svo í vikunni sem fornleifafræðingar fundu veglega gröf þar sem talið að Jón Þorleifsson, einn klausturhaldara, hafi hvílt. Og þegar gröfin var opnuð þá kom í ljós að þessi einstaklingur sem þarna var grafin bar hring úr gulli og þetta er svona innsiglis hringur sem að er með ákveðnu tákni og þetta leit okkur á sporið það hver þetta gati verið. En síðan hann var líka með þessa forláta húfu á höfði. Jón lést árið 1683 aðeins 26 ára gamall. Banamein hans óþekkt en Steinun vonar að rannsóknir á beinum og höfuðkúpu geti leitt það í ljós. Hún segir fundin vera eitt hann merkasta á síðari tímum. Það ekki oft sem finnast gripur úr gulli eða hringar eins og þessi og eins þetta höfuðfat er mjög merkilegt þannig að ég tel þetta vera með merkilegri fundum á síðari árum í fornleifa fræðinni. Sættir náðust í nágrannaerjum í Húsafelli í dag og því verður ekkert af niðurrifi legsteina hús Páls myndhöggvara. Hann lék á steinflautu til að fagna málalokum. Klukkan 2 í dag stóð til að byrja niðurrifa á legsteinahúsinu en þá stóðu enn samningaviðræður. Kraninn var reiðubúinn til að hífa þakið af. Deilan hófst 2016 og snerist þá í grunninum það hvort að legsteinahúsi væri hér inn á lóð Páls eða inn á lóð nágrannans sem að reykur gistiþjónustu í Hvítahúsinu. Niðurstaða dómstóla var að húsi væri hérna inn á lóð Páls en þá tók við annar áfangi í málinu. Nágranninn vann svo dómsmál þar sem deiluskipulega reyndist ekki fullgilt. Samningar náðu svo eftir hádegið en þegar komið undirritun var nágranninn lagður á stað til Reykjavíkur. Er þetta ekki mikill léttir? Jú, þetta er mjög mikill léttir og bara gott fyrir fallegt fyrir þennan fallega stað. Já. Nú verða steinarnir varðveittir. Já.
Þú skrifar hamingjusamur undir. Já, mjög. Sveitarstjóri náði fundu við nágrannana á miðri leið og fékk undirritun og rétt fyrir klukkan fjögur undirritaði Páll. Það hefur verið erfitt fyrir alla aðila málsins og við erum bara gríðarlega ánægð með að þetta sé búið. Samkomulagið þríhliða samkomulag á milli eigenda Bæjargils gamla bæjar eða Húsafells 1 og svo Borgarbyggðar og lítur að svona skipulagsmálum þessara aðila á milli. Og við erum mjög sátt og þakklátt fyrir að þetta hafðist á endarsprettinum. Það hefur verið erfitt eins og fólk hefur kannski átt að sjá eða séð. Skipulagi verður í rauninni með bara nokkurn veginn þeim hætti sem þið sjáuð núna í dag. Húsið fær að standa og nú er búið að semja aðkomu að bílastæðum og nota bílastæðum og aðkomu að húsum. Þannig að við eigum ekki eftir að sjá mikla breytingar með við stöðuna í dag. Mál knattspyrnumannsins Gylfa Sigurðssonar er enn til rannsóknar hjá lögreglu í Manchester á Englandi. Lögregla vill hvorki gefa upp hvernig rannsókn gengur né hvenær gert sér ráð fyrir að henni ljúki. Everton, sem Gylfi leikur með í ensku úrvalsdeildinni, greindi frá því 20. júlí að leikmaður liðsins sætti lögreglu rannsókn. Hvorki lögregla né Everton hafa staðfest að umræddur leikmaður sé Gylfi, en hann hefur ekki verið nafngreindur í breskum miðlum. Nokkur óvissa er feril Gylfa og framhaldið með Everton og íslenska landsliðinu. Leiktíðin í ensku úrvalsdeildinni hefst annað kvöld og næsti leikur landsliðsins er gegn Rúmenum á Laugardalsvelli eftir rúmar þrjár vikur. Nýr útsýnispallur var formlega opnaður í dag á stóra hnjúki á toppi Úlfarsfells í Mosfellsbæ. Neyðarlínan, Rúf og Vodafone stóðu saman að byggingu pallsins sem er við hlið fjarskiptamasturs sem þau reistu á fjallinu. Úlfarsfell er vinsæll útivistarstaður sem gefur fólki færi á að horfa vítt og breytt yfir höfuðborgarsvæðið og Faxaflóa. Margar gönguleiðir eru upp á 296 metra hátt fellið. Fjórum fræðsluskiltum var komið fyrir á útsýnispallinum með örnefnum. Fjarskipta mastrið við hlið útsýnispallsins á að tryggja fullnægjandi útvarps og fjarskipta þjónustu á höfuðborgarsvæðinu. Þaðan verða útvarps og sjóvars sendingar. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Norðlæg eða breytileg átt 3-10 metrar á sekundu á morgun. Skýjað með köflum og lítilsháttar væta austast á landinu en bjart sunnan og vestan til. Hiti víða 12 til 20 stig að deginum. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem segir okkur af íþróttum í kvöld. Íslenska karlalandsliði körfubolta hóf leik í forkeppni HM þegar Ísland sótti Svartfjallaland heim í kvöld. Af hverju gat Lionel Messi ekki verið áfram hjá Barcelona fyrst vilji bæði hans og félagsins stóð til þess? Við fáum svör við því. Og kraftlyftingamaðurinn Júlían J.K. Jóhannsson var ánægður með árangur sinn á EM helgina en lofar flugeldasýningu á HM í nóvember. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Talibanar náðu í dag 10. og 11. héraðshöfuðborgum Afganistan á sitt vald. Íslendingur sem starfar í Kabul telur þó ólíklegt að Talibanar hrifsi afleg til sín völdin í landinu. Líklegra sé að þeir umkringi höfuðborgina og setji þrýsting á stjórnvöld. Forstjóri Landspítala segir að spítalinn þoli ekki álagið sem fylgir fjórðu bylgjunni til lengdar. Þrengja þarf að fæðingarþjónustunni á Selfossi til að koma sjúklingum af Landspítalanum þar fyrir. Skammt er í að 12 til 15 ára börn geti farið í bólusetningu við COVID. Þau fara í fylgd foreldra en ættu sjálfa geta ákveðið hvort þau þiggi eða ekki. Umboðsmaður barna segir mikilvægt að góð ráðgjöf sé til staðar og að 12 ára börn hafi þroska til að meta hvort þau vilja bólusetningu. Fornleifafræðingar telja sig hafa fundið gröf Jóns Þorleifssonar eins klaustur haldara á Þingeyrum. Prófessor segir fundin einn þann merkasta á síðari tímum. Með kranan á lofti tilbúin að eyðileggja legstein á hús Páls myndhöggvara í Húsafelli náðust sættir í deilu hans og nágranna. Ríflega 200 ára gamli legsteinarnir fá því skjól í húsinu. Þessum fréttatíma er lokið. Það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttirnar má alltaf finna á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.